Sawah gempalan tali, aso mulo kato dahulu, 3 limbagonan tak jadi. Pertamo, sambah menyambah, kedua, baso jobasi, ketiga, siriah jepinang. Ranah Minang, tanah pusaka dengan segudang keajaiban, dikenal dengan istilah Tigo Tugu Sajarangan yang menjadi pondasi dalam keseharian masyarakatnya. Alam tak kambang jadi guru, dima bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sebuah kata-kata yang akan diingat oleh para perantau yang menjadi pakaian dan bekal dalam eksplorasinya. Dan selamat datang di Magical of Minangkabau, sebuah gambaran tentang pusaka Minangkabau. Kampung nan Jawa di Mato, kuno sansai baku liliang, takkan ajo kawan-kawanan lamo, sangke basuh yang suliang. Sampan kita ke Subarang, tiba di Subarang kita mandaki Bukit Tanamo, de urang Minang, Bukit Banamo, si Gunung Padang. Di Gunung Padang ada caritonyo, oh sobai jubo ladanga, caritonyo Tanamo de urang Minang, kaganti carito di mano barado. Dayuang sampan di dayuang anak paling gam anak paling gam, di dayuang anak paling gam anak paling gam. Saling tabun wangga bukit barisan, Allah tak sabui sajak dulunya. Aduh nagari nanda terlupakan, nagari mai
laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato bejunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua bejinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggung jawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Galuak paku wacang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan di bawah narang saruaso. Anak dipangku kemanakan di bimbiang urang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binas.